Asosiasaun Dili Oeste ezije Francisco Martins da Costa Pereira Jerónimo realiza lalais kongresu estraordináriu. Ezijénsia ne'e hato'o husi Prezidente Asosiasaun Dili Oeste, Hipólito Soares, iha nia rezidénsia Kampung Alor, Dili, tersa-feira semana ne'e. Ligadu ho kongresu anuál ne'ebé mak antes ne'e organiza husi Federasaun Futeból Timor-Leste, iha loron 1 fulan Jullu ne'e, iha Hotel Novo Turismo, Bidau Lecidere, foin lalais ne'e. Liuhusi kongresu anuál ne'e, asosiasaun 16 mak rejeita hodi halo votasaun husu atu realiza kongresu estraordináriu, ho votus a favór 16, kontra lima, no abstensaun zero. Nune'e kongresu refere labele to'o nia rohan, tanba atuál Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste ne'ebé daudaun ne'e lideradu hela husi Francisco Martins da Costa Pereira Jerónimo, hapara de'it iha klaran ho razaun tanba la rona malu. Tanba ne'e, Prezidente Asosiasaun Dili Oeste, Hipólito Soares, husu Prezidente atuál Federasaun Futeból Timor-Leste atu organiza lalais kongresu estraordináriu ida, hodi halo mudansa ba estrutura federasaun, nune'e bele asegura atividade futeból iha Timor-Leste. Ita ezije halo kongresu estraordináriu lalais para ita bele hadi'a. Ha'u, señór Jerónimo, se ema la fiar ona, hein tan saida. Momentu ne'e ema fó fiar 11 pessoas. Agora, sa'e ba 16 ne'ebé la fó, la fiar ona. Ita tenke konsiénsia, ita sees an ba para futeból Timor ne'e la'o ba oin. Dala ida tan se ne'e ita-boot sira ne'ebé halo demora ba kongresu estraordináriu ne'e, ne'e sei atraza atividade futeból iha rai-laran. La'ós ami 16 ne'e, asosiasoens ne'e maka hakarak ba hadau, lae, mas ezijénsia públiku maka lakohi. I lakohi tanba futeból la la'o. Ita haree infraestrutura durante dois períodos ne'e sá mak iha. I iha maka federasaun ne'e rasik nia kampu ne'ebá mós aat ba beibeik. Até selesaun nasionál mós labele treinu. Tanba ha'u dala ida tan ha'u afirma katak tanba atividade, orsamentu, hotu-hotu rejeitadu. Agora, nia atu hala'o atividade ne'e ho saida? Antes ne'e, Federasaun Futeból Timor-Leste realiza ona Kongresu Nasionál ba dala hitu iha loron 26 fulan Fevereiru tinan 2022, iha Hotel Novo Turismo, hodi reeleitu Francisco Martins da Costa Pereira Jerónimo nu'udar Prezidente FFTL ba períodu 2022-2026, ho votu 11, no nia adversáriu Nilton Telmo Gusmão hetan votu 10, liuhusi votasaun iha segunda ronda. Maibé to'o agora kompromisu ne'ebé lideransa FFTL ne'e iha kongresu ne'e la implementa to'o ohin loron. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun husi parte Federasaun Futeból Timor-Leste. David Gonçalves, GMN.